Aloha mai kākou e nā hoa o kēia um, papahana nei mai ka moku o Keawe a i ke one o Kahelelani a ma nā kihi ʻehā o kēia honua nei. Eia nō mākou, ko ʻoukou mau hoa, ka hoa hemolele a ka hoa, nā hoa Kuhi i ke Akua. He leo kono kēia iā ʻoukou, a i ʻole he leo mahalo kēia iā ʻoukou i ka hui ʻana me mākou i kēia lā no kēia papa o ke kula Kāpaki. Um, e hoʻomaka kākou me ka pule a naʻu nō e pule. E pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, he leo mahalo nui kēia iā ʻoe no nā mea a pau i hāʻawi mai a hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou. Mahalo nui no kēia ʻano hana, kēia ʻano ʻenehana i hiki iā mākou ke hui kino ʻole. Mahalo no kēia wā, mahalo no ka mōhai o Iesū Kristo, a inā ʻaʻole ʻo ia i hana, ʻaʻole paha mākou ma ʻaneʻi. Mahalo nui iā ʻoe i kēia lā, he lā nani nō hoʻi. E ʻoluʻolu e noho pū me mākou a me ke kumu ʻo ʻAhulani, iā ia e aʻo ana iā mākou, kōkua iā mākou e lohe a e hoʻopā ma ka naʻau. ʻOluʻolu e noho pū me nā hoa i hiki ʻole ke hele i kēia, i hiki ʻole ke hui i kēia ahiahi me mākou a mālama iā ia a i ka wā hou aʻe, ka wā hui hou aʻe. A ʻo kēia ko mākou pule mahalo, pule aloha iā ʻoe e ke Akua e waiho ana no ka manawa pōkole ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila na ʻAhulani e aʻo iā kākou i kēia ahiahi. Mahalo. Okay, aloha e nā hoa. Um, lana ka manaʻo ua maikaʻi kēia pule a naʻu nō e aʻo ana i ka haʻawina o kēia pule e hiki mai ana. ʻO ia hoʻi, um, mai ka puka ʻana um, nā mokuna 24, a laila 31 a i ke 34. Um, kapa ʻia kēia haʻawina e hele pū nō koʻu maka, ko ka Haku maka, a me kākou a pau. A i kēia pule e heluhelu mau ana kākou a holomua mau ana kākou me Mose a me nā mamo o ʻIseraʻela. Um, ua haʻalele uh, lākou um, iā Paraʻao, ua pakele lākou, a uh, no laila, i kēia manawa, ua haʻalele lākou iā ʻAigupita, a aia lākou ma ka wao nahele. Um, a piʻi akula ʻo Mose i ka mauna, a hāʻawi ʻia nā papa kānāwai mai a ke Akua. Um, hoʻohiki maila lākou e hahai ana nō. Akā, i kā Mose uh, hoʻi ʻana i ka mauna e hoʻomākaukau um, i ke keʻena kapu no ka launa pū ʻana me ke Akua, uh, huli koke akula nā mamo e hoʻomana a mōhai aku i, i bipi keiki, i akua gula hoʻi i hoʻoheʻe ʻia. Akā, e ʻike ana kākou i ke aloha a ke Akua i kāna mau keiki, a hāʻawi hou ʻia aʻela kekahi kānāwai. No laila, pehea kākou e hoʻohālikelike ai i kā lākou i kā kākou i kēia mau lā? Um, ma ka puka ʻana, uh, mokuna 24, um, ʻike kākou i nā berita a lākou i, um, i hana ai me ke Akua. A inā hiki iā kākou ke huli i ka 24, a heluhelu wale ana kekahi mau mokuna, um, ʻo ia hoʻi ka. Ka hā, inā hiki kekahi ke heluhelu ka hā. Heluhelu wau. Paukū ʻehā, ʻae? Mm. Okay. Um, a kahaka, kahakaha ihola ʻo Mose i nā ʻōlelo a pau a Iēhova, a ala aʻela i kakahiaka nui, a kūkulu ihola i kuahu ma lalo o ka mauna, a me nā kia he 12. E like me nā ʻohana he 12 o ka ʻIseraʻela. Okay, no laila, ʻo ia kekahi hana um, a Mose, ʻeā, kūkulu ʻo ia i kuahu me nā kia he 12. Okay, ʻelima, um, hiki ke hoʻomau, Leone? Hiki nō. Oh, kala mai. ʻElima, kala mai pono wau e hoʻonui ma koʻu a maka ʻaniʻani. Mahalo. Ke alia. Koʻu maka. Ke, a Hoʻouna aʻela ia i mau kānaka uʻi o nā mamo a ʻIseraʻela, na lākou i mōhai aku i nā mōhai kuni no Iēhova, a kaumaha aku nō hoʻi lākou i mau bipi kāne i mōhai hoʻomalu. Okay, no laila, eia kekahi hana a ma kēlā wā. Yeah. No laila, mōhai aku lākou i nā mōhai kuni ʻO kala mai. Ua kaomi hewa, inā ʻike ʻoe, Jeff, ua kaomi hewa kekahi pihi. um, kala mai. Mōhai kuni, ʻo ia hoʻi nā, nā holoholona maʻemaʻe i, um, i ʻā ʻia i ke ahi. Um, ʻo ia hoʻi kekahi o nā berita. Okay, a laila ka mea hope loa, ka ʻewalu. ʻAe. A lawe aʻela ʻo Mose i ke koko, a kāpīpī ihola ma luna o nā kānaka, ʻōlelo maila, Aia hoʻi ke koko o ka berita a Iēhova i hana mai ai me ʻoukou no kēia mau ʻōlelo a pau. Yeah. No laila, pēlā ʻo Mose a me kāna poʻe i hōʻike aku ai i ke Akua i ko lākou um, ʻaelike, ʻeā, e hahai ana iā ia. No laila, pehea kēia mau hana a Mose e kū ai i nā berita a kākou e hana ai me ke Akua i kēia lā? No laila, ʻaʻole nō kākou a mōhai kuni, ʻaʻole kākou kāpīpī i ke koko, akā pehea kākou e hōʻike ai i ko kākou ʻaelike? I ka hele ʻana i ka hale pule kēlā me kēia Lāpule, a a ʻai i ka he aha ka huaʻōlelo? Poina wau. A ʻai i ka sacrament um, i mea e hoʻomanaʻo uh, iā mākou i nā berita um, ma kēia hale pule nei e ke hiki hele i ka hale laʻa um, mm -hmm. mālama mau um, ma kēlā ʻano mau uh, hālāwai like ʻole ma laila, a pēlā nō e holomua me nā berita. Uh, a me ka hoʻomanaʻo ʻana kēlā me kēia lā, um, paʻakikī ʻike, ʻike mākou ʻano like me nā poʻe ma, ma ka wā a Mose, akā kekahi manawa paʻakikī, mm, ʻoi aku ka maʻalahi e hana i ka maʻalahi ma mua o ka paʻakikī, a no laila, inā hiki ke hoʻomanaʻo i nā mea i um, hoʻohiki ʻia, hoʻohiki. Um, ʻae, pēlā nō kekahi mau mea e mālama a i ʻole nānā kēlā me kēia manawa i nā berita. Mahalo. Hoʻopaʻa ʻia, ʻae. E Lono. E kala mai iaʻu e Ahulani, hiki paha ke lohe i kuʻu leo? Hiki nō, maikaʻi. Oh, maikaʻi. Uh, noʻonoʻo aʻela au no ke koko. ʻO ka poʻe Hawaiʻi, manaʻo ʻia ke koko he ʻano mea haumia ma kekahi ʻano. ʻAʻole maʻemaʻe, e like me ka ka maʻi wahine i ka wā i loaʻa ka maʻi wahine a ka wahine, mālama ʻia ʻo ia, mālama ʻia nā wāhine ma, ma loko o ka hale peʻa. ʻEā, no ka mea, ʻaʻole maʻemaʻe. A noʻonoʻo aʻela au no kēia kāpīpī ʻana, eh? Kāpīpī ʻana i ke koko ma luna o ka po ka poʻe. ʻano ʻē kuʻu lohe ʻana, kuʻu nānā ʻana, pēlā nō hoʻi me ka mōhai kuni. Ua uhai ahola kuʻu ʻohana i, i ka, ka pipi, ka puaʻa ma Kona, pipi ʻāhiu. A, a laila, nānā aku wau i ka hoʻomaʻe, ka hoʻo, ka hoʻomākaukau ʻana i ka holoholona e ʻai ai. Nui ke koko. A hauna kekahi. Eia nō naʻe, inā noʻonoʻo kākou, ʻaʻole kēia ke koko o kekahi kanaka, ʻo kēia ke koko a ke Akua, no laila ua maʻemaʻe hemolele nō. No laila, he, he nani nō ka, ka, ka manaʻo i ka ʻaelike ʻana. Yeah. He hōʻike kēia kāpīpī ʻia ʻana o ke koko, he ʻaelike nō ia ma waena o ke Akua me ke kanaka. ʻAʻole na ke kanaka e hōʻike ia i ke Akua i nā kānāwai, na ke Akua e hōʻike mai iā kākou i nā kānāwai, a na kākou, no kākou ke kuleana e mālama kēlā mau mea. No laila, ʻo kēia ʻaelike, he ʻano hoʻohiki, eh? Hoʻohiki kākou me ke Akua. a he ola a he make. ʻO ia ka manaʻo o ka, o ke koko. Aia nō ke koko i loko o ke kanaka e kahe ana. A he aha ia, he aha ia waihoʻoluʻu? ʻAʻole ia he ʻulaʻula, he uliuli. Ke kaha ʻia kēlā, ke kino o ke kanaka, lilo nō hoʻi ʻulaʻula. No laila, na ka make a Iēhova a ke Akua e, e hoʻōla ai nō hoʻi. Na ke koko o Iēhova e hoʻōla ai iā kākou, a i mea e e mau ai, e kahe mau ai i ke koko uliuli i loko o ke kanaka, i ola mau ke kanaka, i ola mau ka lāhui, i ola mau ka, ka ʻohana hoʻokahi. ʻO ia kekahi manaʻo no ka ʻaelike. Mahalo nui. Mahalo nui kēlā mau manaʻo. Um, ʻae, no laila, mau, mau nō ko kākou ʻaelike ʻana i kēia mau lā ma o nā berita e like me nā manaʻo i hāpai ʻia. Um, kūkulu ʻia nā hale laʻa, ma laila nō um, nā kuahu e, e, um, e kū ai kākou a kū a noho kukuli ai kākou. A laila, um, ma kekahi ʻano, kēlā me kēia pule, um, hiki nō iā kākou ke, ke ʻaelike hou i ke Akua ma o ka ʻai ʻana i ka ʻaina hemolele a ka Haku. Pololei. Okay. A laila, um, ʻae, mahalo. A he, he hoʻomanaʻo, he wai kēia manawa. Ma kekahi manawa he waina, akā kēia manawa he wai e hoʻomanaʻo kākou i ke koko a Iesū. Um, no laila, um, ʻaʻole ʻokoʻa loa kākou me nā mamo a ʻIseraʻela. Um, Okay, no laila, um, ma hope o ko Mose piʻi hou ʻana i, i ka mauna, um, ua koho nā ka poʻe e, e hahai ʻole. A uh, ua hoʻoheʻe ʻia ke gula a kūkulu ʻia kekahi kiʻi pipi a e nānā ai lākou me he akua lā. A kēia mau lā, um, ʻaʻole paha kēlā ke ʻano o ko kākou huli, huli ʻana aku, uh, akā, um, akā, ʻike kākou, ʻaʻole ʻaʻole hemolele kākou i kēia mau lā kekahi. A nui nā mea um. Nui nā mea ma ka honua e e hoʻāʻo ana e koi iā kākou e nānā, e nānā aku ma mua o ko kākou nānā ʻana i ke Akua. No laila, pehea kākou e hana ʻole ai e like me ka poʻe ʻIseraʻela? Um, no ke aha? No ke aha lākou i huli mai ke Akua aku? Um, I kēlā wā, ʻai lākou ma ka wao nahele. No laila, ʻaʻole i maʻalahi ke ola. A ua haʻalele ʻo Mose no 40 mau lā. Iā ia i ka mauna, noho, noho lākou um, me Mose ʻole no 40 mau lā, me ka ʻike ʻole inā nō ʻo ia e hoʻi, e hoʻi mai ana. No laila, um, ke hoʻāʻo wau e hoʻohālikelike i kēlā pōʻaiapili me ko kākou, um, me he mea lā, or um, i kēia mau lā, inā ʻaʻole kākou hele i ka hale pule, inā ʻaʻole kākou heluhelu i nā puke hemolele, inā ʻaʻole kākou hoʻolohe i ka ʻaha, ʻaha nui, like general conference, and ʻaʻole kākou um, hahai mau i ka i ke kāula. Like paha ko kākou koho. Yeah. Maʻalahi ka huli ʻana aku mai ke Akua. No laila, um, ʻaʻole ʻē loa kēia moʻolelo a nā mamo o ʻIseraʻela. ʻAno ʻē ma ka lohe mua ʻana, akā inā hoʻohālikelike me kēia mau lā, a me ka ʻike ʻana i ka lōʻihi o ko lākou noho ʻana ma ka wao nahele me ke alakaʻi ʻole, um, hiki nō ke ʻike i ke kumu o ko lākou um, lawehala ʻana. He manaʻo paha kā kekahi? Inā ʻaʻole, ʻaʻole pilikia, holomua kākou. Um, no laila, um, no ke aha lākou i makemake ai i, i akua kula e nānā ai? No ke aha lā? A no ke aha ia mea he lawehala koʻikoʻi loa? Um, he manaʻo paha kā kekahi? Um, no ka mea, ua ma, ma ka heluhelu ʻana, ua, ua hiki ke ʻike he lawehala nui loa kēia. Ua hele a huhū ʻo Mose um, i kā lākou lawehala ʻana, a ua kiola ʻo ia i nā papa pōhaku nona nā kānāwai a ke Akua a hahaki ihola. No laila, um, no ke aha he mea, he mea nui a koʻikoʻi loa i ko ʻoukou manaʻo? He manaʻo, he manaʻo paha kala mai, ʻaʻole paha, he manaʻo koʻu. A he mea ʻakaʻaka iaʻu no ka mea, inā nō wau a ma laila loaʻa iaʻu ke kula, ʻaʻole wau e kīloi i loko a lilo i i kēlā kuahu kula, ke akua kula, mālama wau i ke kula, mālama wau i ke kālā, ʻaʻole wau ʻike pehea lā i loaʻa ai kēlā mau mea iā lākou ma ka wao nahele, akā he, he manaʻo ʻakaʻaka kēlā. Akā, ua noʻonoʻo wau e pili ana i ka nīnau ma mua a pololei maʻalahi a ua lohe mua i koʻu moʻolelo, akā naʻe, ʻo ia nō koʻu ala. Um, ʻaʻole wau, ʻaʻole, ʻaʻole koʻikoʻi loa ka lawehala ʻana i kēia mau lā. Um, he mea liʻiliʻi wale nō i, i ka huli ʻana mai ke Akua. Like, ʻaʻole hele i ka hale pule hoʻokahi lā ma muli o ka paʻahana paha a i ʻole i ka luhi. A laila, holomua, holomua ma muli paha o ka moloā. Like, makemake akā moloā, maʻalahi e noho wale ma ka hale. A laila, ma hope o he mau mahina, um, ʻano, he aha ka huaʻōlelo? a minamina paha ʻaʻole mamake paha e hoʻi ma muli paha o ka ʻaʻole hilahila, akā ma muli paha o ka hele kino ʻole no ka manawa lōʻihi a kekahi manawa um paʻakikī ka hoʻi ʻana i kēlā ʻano maʻamau. Um you know, he ʻano hoʻopōʻaiapuni ma koʻu ola i ka hele ʻana i ka hale pule, ʻaʻole hele, hele i ka hale pule, ʻaʻole hele, hele i ka hale pule. A and ma hope o ka manawa lōʻihi, ʻano paʻakikī ka ka hoʻi ʻana no ka mea i loko o ka i loko o ka naʻau ʻano kaumaha ma muli o ka hele ʻole a he aha lā ʻimi ana wau i ka huaʻōlelo akā um alia ke ʻimi nei wau i ka huaʻōlelo. Oh, hewa, guilt paha, you know, ʻano paʻakikī ka nohona no laila a kekahi manawa a kaumaha ka naʻau a uē nui um kēlā me kēia lā Sābati ke hoʻi i ka i ka hale pule ma hope o ka manawa lōʻihi akā nō naʻe a i ka hele ʻana i ka maʻamau maʻalahi ʻaʻole ʻaʻohe um naʻau hewa paha, ʻaʻohe kaumaha a ʻoluʻolu i loko nō. No laila, hoʻomaka me nā mea liʻiliʻi um maliʻa paha ʻaʻole wau ʻike ma kēlā wā no ka mea, nānā hou wau i ke kiʻiʻoniʻoni ʻo Ten Commandments a laila um you know, he ʻano pāʻina lākou, ko lākou lawehala, lawehala koʻikoʻi. Pāʻina lākou, inu lākou, he aha lā. ʻAʻole wau hana kēlā, mālama mau wau i kēlā ʻano um, hoʻohiki berita, he aha lā, akā ʻo ka, ʻo koʻu huli ʻana mai ke Akua i ka kū i ka hele ʻana i ka hale pule wale nō. Um, ma waho o kēlā mau nō ka noʻonoʻo e pili ana ke Akua. Akā, um, ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike. Noʻonoʻo wau e pili ana i um, koʻu mau hoa. ʻAkahi nō i walaʻau me kekahi hoa. Um, like, noʻonoʻo wau e pili ana nā po poʻe um, māhū a koho lākou i kēlā ala. A ma mua, ua you know, ua hele pololei, aia lākou ma ke ala pololei um, me ka hale pule, a laila koho lākou i ke ola ʻē aʻe, ke ola māhū ʻē aʻe, akā ʻokoʻa kekahi um, hoʻomaka lākou, ka hapa nui iaʻu, ka, nā poʻe kamaʻāina iaʻu, ka hapa nui o lākou, hoʻomaka lākou e, e inu ʻokoʻa loa ke ola. A noʻonoʻo wau e pili ana kēlā pehea lā e loli um, ʻIke wau ʻokoʻa ke ola o ka o ke ola māhū, akā pehea lā ko lākou mau ʻano um, me nā mea ʻē aʻe, um, nā ʻano berita paha ʻē aʻe me ka inu ʻole a, a laila just huli wale. Hiki ke ʻike kēlā ʻano mea. A ʻaʻole wau ʻike pehe, Pēlā nō paha kēia mau kānaka, ua lōʻihi paha a paʻakikī paha ke ola ʻana ma ka wao nahele, no laila ua ʻimi i ala i hōʻoluʻolu iā lākou um, me ka pāʻina paha, me ka hoʻoleʻaleʻa paha, ʻaʻole wau ʻike, akā um, ʻAʻole wau ʻike inā ua hoʻomaka me ka mea liʻiliʻi ma ko lākou ola kekahi, um, akā i koʻu manaʻo ua hoʻomaka me nā mea liʻiliʻi, ua noho lōʻihi ka nohona o Mose a ʻaʻole lākou ʻike iā ia, a laila, you know, namunamu paha, ma hea lā ia, um, nui nā ʻano mea ke hoʻomaka nā poʻe e namunamu, hiki nā noʻonoʻo ke hele i ʻō i ʻaneʻi, a laila ma, maliʻa paha ma kēlā. Kala mai, walaʻau nui wau. But ʻo ia nō koʻu noʻonoʻo ma koʻu poʻo. Mahalo. Hiki nō, he manaʻo ʻē aʻe o kekahi? E Lono. Uh, he manaʻo kēia, nānā aku wau i kēlā, uh, kapa ʻia kēlā he pipi kula, eh? Uh, Kapa aku wau kēlā mea pipi puni ala, no ka mea, he, he akua puni ala ia i ko lākou maka, he puni leʻa. Um, ʻike nā poʻe puhi paka i ka hewa kā lākou hana, akā puhi paka nō. ʻO ia ke ʻano o ke kanaka, ʻike nō hoʻi ke kanaka i ka hewa kā lākou hana, akā hana nō. Pēlā nō hoʻi nā poʻe mamo o ʻIseraʻela. Hana nō lākou, no ka mea, ʻaʻole lākou noho i loko o ka hale hoʻokahi. Ua mālama ʻia, ua hānai ʻia lākou i loko o ke kaiāulu, ka moʻomeheu ʻAigupita. No laila, ua maʻa lākou i kēlā ʻano mea, kēlā pipi kula, pipi kula, he akua, he akua kula, eh? No laila, ua maʻa lākou i kēlā ʻano mea, ua hoʻi hou lākou ia mea. No laila, ma kekahi ʻano, ʻike nō hoʻi kākou ka poʻe Hawaiʻi i nā mea maikaʻi ʻola, maikaʻi ʻole, akā hoʻi hou kākou i laila. Poʻe Hawaiʻi, poʻe Kepanī, poʻe, nā poʻe a pau. Ma hope o kēia hālāwai, oh my gosh, ua, ua nānā aku ʻoe i ka Mele Manaka? Oh, ʻae, ua hāʻule kekahi, a ua ʻike ʻoe i ka malo o kekahi kanaka. Laila, hoʻomaka e namunamu. ʻIke kākou, he hewa nō ka namunamu, ʻaʻole maikaʻi ka namunamu. ʻAnoʻano like me ka ʻuku, he liʻiliʻi nō ia. Akā lele nō hoʻi ka ʻuku. A pēlā nō hoʻi ka hewa, lele a māhuahua aʻe. No laila, ʻo kā kākou e hana aku ai, ʻo ia ka mihi. Ka mihi a me ka hana kūpono. He mahalo, mahalo kēlā kuanaʻike um, no ka hoʻi ʻana i ke ʻano o ka hoʻomana ʻana ma mua o nā mamo o ʻIseraʻela. ʻAʻole wau i, i nānā i kēlā ma mua, no laila mahalo nui. Um, no laila, um, e noʻonoʻo wale nō kākou, noʻonoʻo iho, ʻaʻole pono e hāpai manaʻo, akā noʻonoʻo kākou ma ko kākou mau ola ponoʻī, um, he aha nā mea a kākou e nānā aku nei? ʻAʻole paha he akua ʻē aʻe, ʻaʻole paha he he um, he kanaka a i ʻole he kāula ma waho o ka hale pule, akā he mau mea uh, ma ke ola e ʻume ana i ko kākou manawa. Yeah. A e uh, lilo ana ko kākou manawa i ka nānā ʻana i kēia mau mea. A uh, ma kēia uh, ma kēia mokuna, kēia pule, hiki nō ke hoʻāʻo. Hoʻāʻo e e nānā i ke Akua ma mua o kēlā mau mea ʻē aʻe. A he he aʻa kēlā no kākou a pau i kēia pule. Um, a noʻu, nui nā mea, oh, uh, ʻaʻole lawa koʻu nānā ʻana i ke Akua. Um, ke hoʻohālikelike wau me koʻu manawa e nānā ana i nā mea like ʻole o ke ola, nā mea ʻē aʻe. Akā, e like me Leone, mai hopohopo nui, ʻaʻole wau i huli loa, just ʻike wau, nānā nui wau i koʻu kele, kaʻu kelepona, he aha lā, ʻoi aku koʻu mau hola minuke paha e nānā ana i kēlā mau mea ma mua o koʻu nānā ʻana i nā mea a ke Akua. E Ahulani. Ah, e. He, he manaʻo koʻu no kēlā mea hope loa. ʻAʻole, ʻaʻole uh, he laʻana kikoʻī, akā, ma ka noʻonoʻo ʻana i kēia mau mea, no ka mea, no kākou a pau, he mau mea kā kākou e uh, he mau nāwaliwali ko kākou a pau. A ua noʻonoʻo wau no kēia, he aha ko, noʻonoʻo kekahi manawa i kau i kekahi mea ma luna o ke akua. A ua noʻonoʻo wau, ʻo ka mea e makaʻala ai, ʻo ka hapanui o ka manawa, a e like me kā Lono, he mea liʻiliʻi wale nō ia. A hana kākou, a ʻo ka hopena, ʻaʻohe mea. A pēlā nō e hoʻomau ai i ka hewa, no ka mea, ʻo ka hapanui o ka manawa, ʻaʻohe hopena ʻino, a ʻaʻohe uh, mea ʻino uh, e nuku ana a i ʻole e uh, e aʻo ana iā kākou. A pēlā nō e hoʻomau ai ma ke ala, no ka mea, ʻo ka hapanui o ka manawa. ua ʻoluʻolu, ua leʻaleʻa, ua maikaʻi ma kekahi ʻano, a laila hoʻomau, no ka mea, oh, ʻaʻahe hopena, hoʻomau. A pēlā nō e hāʻule piha ai, uh, no ka mea, hoʻomau, hoʻomau, me, um, i nā mea liʻiliʻi loa, a laila, ʻike ʻia paha ka hopena maikaʻi ʻole ma hope. Uh, no laila, ua makemake wau e hāpai i kēlā. Um, a pēlā nō paha me lākou kekahi, ʻaʻole paha. Akā, ua ʻike ʻia ma koʻu ola, oh, a he ʻeha. Mahalo nui. Pololei. Uh, a ʻo ia ke kumu, uh, mahalo nui wau i, i ka ʻekalesia a me ka ka papahana a ke Akua i hoʻolālā ai no kākou. Yeah, kēlā me kēia pule, hiki ke, inā ʻoe i hehi ma, i hehi iki ma kekahi ala, hiki nō ke hoʻi mai. Kēlā Lāpule kēia. Yeah. Hoʻi mai, hoʻi mai, hoʻi mai. I hiki iā kākou ke holomua ma ke ala berita, yeah, ke covenant path hoʻi. A uh, e like me kā Keliʻikanoe, hehi iki, a hele a mamau iki, ʻaʻole nānā ʻia. Yeah, akā inā hoʻomau me kēlā mau hehina i ʻuʻuku, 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 kekahi lā, a mamau loa, mamau loa, a paʻakikī ka hoʻi ʻana. Laila, mahalo nui kēlā mau manaʻo. Okay. Ah, no laila, um, eia ka mea hope loa um, no kākou i kēia lā, inā hiki iā kākou ke huli i ka mokuna 32. A heluhelu 30 i 33. A e ʻike ana kākou i kā Mose, a ʻano kūlike ʻole, kūlike ʻo ia me ke Akua, me, me Iesū Kala mai. Mahalo e Keliʻikanoe. Puka ʻana, 32, 30 a i ke 33. A ia lā iho, ʻī maila ʻo Mose i nā kānaka, Ua lawe hala loa ʻoukou, ke piʻi aku nei nō hoʻi au i o Iēhova lā, e hana paha wau i mea e kala ʻia mai ai ko ʻoukou hewa. Hoʻi akula ʻo Mose i o Iēhova lā, ʻī akula, Auē hoʻi, ua lawe hala loa kēia poʻe kānaka a ua hana i akua gula no lākou. ʻĀnō hoʻi, inā paha e kala mai ʻoe i ko lākou hewa, akā, i ʻole, ke nonoi aku nei au iā ʻoe e holoi mai ʻoe iaʻu, mai ka puke āu i palapala ai. ʻĪ maila ʻo Iēhova iā Mose, ʻO ka mea i lawe hala i kaʻu, e holoi aku au iā ia, mai kaʻu puke aku. No laila, uh, ma kēia hiki ke ʻike, ua hele ʻo Mose i mua o ke Akua, um, e lilo paha ʻo ia i mea ma waena o kāna poʻe me, me ke Akua, a noi i, i ka, ke kala ʻana. A like hoʻi me kā kākou Haku ʻo Iesū Kristo. Um, he manaʻo paha ko kekahi? Yeah, oh, nani. Okay. No laila, ʻo kala mai, ho, mea hope loa, just i ʻike kākou, um, ua hana hou ʻia nā papa pōhaku. A uh, na Mose i kālai, a laila, ua hāʻawi ʻia kekahi kānāwai hou. A uh, aʻo ʻia kākou mai nā unuhi a Iosepa Kamika, um, he ʻokoʻa ma waena o nā mea ʻelua. ʻO ka mua, um, kākau ʻia e ka lima o ka Haku, a nāna i palapala i nā lawelawe paʻa ʻoihana kahuna kiʻekiʻe ʻo Melekisedeka. Um, akā, ma hope o ka haki ʻia ʻana o ka berita um, e ka poʻe, nā mamo. A ua haki pū ʻia kēlā kānāwai, ua lawe, ua lawe ʻia. Akā, um, me ka mahalo, ua, a me ke aloha, ua hāʻawi hou ʻia kekahi um, papa pōhaku ʻelua, a ma luna o kēia, ʻo ia hoʻi ke kānāwai o ka ʻoihana kahuna haʻahaʻa uh, kala mai, o mea. uh, no laila, ma nā berita a me nā kauoha, ʻike kākou, um, hiki iā ʻoukou ke heluhelu ma hape, akā, hōʻike ʻia ʻo kēlā, hiki ke ʻike i ke aloha a ke Akua no kākou a pau. Ua lawe ʻia ka, ka mea mua mai ka honua, akā ua hāʻawi ʻia ka mea ʻelua no nā mamo o ʻIseraʻela. Um, i hiki iā lākou ke hoʻomākaukau no ke, ka hoʻi ʻana o ka ʻoihana kahuna kiʻekiʻe o Melekisedeka. Um, a i kēia mau lā, ʻike kākou, pōmaikaʻi kākou a pau i ke ola ʻana me ia mau ʻoihana kahuna ʻelua, um, me ka mana o kēia mau ʻoihana kahuna ʻelua ma ka honua nei. Um, no laila, um, i kēia pule, um, hiki iā ʻoe e heluhelu ana i kēia mau mokuna, um, hiki iā ʻoe ke nīnau iho, ʻo wai ka mea ma ko Iēhova ʻaoʻao? A e hiki iaʻu ke um, ke uh, waiho i koʻu ʻōlelo hōʻike me ʻoukou um, naʻu. Naʻu ma kona ʻaoʻao. Ua ʻike ʻia kona lima a me kona aloha ma koʻu ola. ʻAʻole hiki iaʻu ke haʻalele iā ia. No laila, um, inā wau i hana hewa, a i ʻole hoʻoʻeha i kekahi o ʻoukou, he mihi kēia, no ka mea, makemake wau e hoʻi i ke ala kūpono, a ʻike wau, a mamake wau e hele pū me ʻoukou a pau. No laila, eia koʻu, koʻu hōʻike, um, kamaʻāina wau i koʻu akua. A ʻike wau iā ia i loko o ʻoukou a pau. A mahalo nui wau i koʻu launa pū ʻana me ʻoukou pākahi. Uh, mahalo ko ʻoukou mau uh, uh, ko ʻoukou mau ʻuhane uh, a me kā ʻoukou mau ʻōlelo aʻoaʻo mai uh, i kēlā pule kēia. He kōkua nui no ka mea, aia kākou a pau ma ka wao nahele. And ʻaʻole maʻalahi. Akā, me ʻoukou, um, hoʻi, hoʻihoʻi ʻia wau i ke ala kūpono. No laila, he leo mahalo. Uh, aloha nui wau i ke Akua, aloha nui wau i kona hale pule ma ka honua nei. Uh, ʻōlelo wau i kēia mau mea ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe e ʻAhulani no kēia haʻawina. Um, ʻo wau pū, ʻo wau nō ma, ma kona ʻaoʻao. ʻAʻole wau hoʻolohe akā aia wau ma kona ʻaoʻao. Uh, mahalo wau iā Iesū no kona ola a mōhai no kākou a pau. Um, no ka mea inā ʻaʻole ʻo ia i hana, oh, ʻaʻole wau ʻike, makaʻu paha wau. Uh, i ma kēia hālāwai, ʻo ia paha ke kumu ka maʻalahi o ka hana hewa iki ma muli o ka ma muli o kēlā ʻike paha. A kekahi manawa he ʻano ʻōlelo leʻaleʻa. Oh, no, ua hana ʻo Iesū kēia no mākou, so maikaʻi au, akā ʻaʻole nō kēlā. A pono mākou e hana i ko mākou kuleana. Mahalo no kēia hui ʻana. Mahalo e nā hoa o kēia papa. Um, e hoʻomanaʻo kākou i ko mākou haku um, kēlā me kēia lā. Kekahi manawa paʻakikī uh, ma muli o ka paʻahana me ka ʻohana, me ka hana, uh, ma ke kula paha, nā ʻano hanana like ʻole, akā e hoʻāʻo mau kākou e e hoʻomanaʻo iā ia i loko o ko mākou mau hana a pau. No laila, a i koʻu manaʻo na Lono e pule hoʻokuʻu um, i kēia pō. Mahalo. E hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, e nō hoʻi mākou ke mahalo aku nei iā ʻoe no nā pōmaikaʻi polu āu i hāʻawi mai nei iā mākou. Mahalo no kēia lā Sābati āu i hoʻohoʻolaʻa ai no kākou, no mākou nā poʻe, kāu mau poʻe keiki. Mahalo mākou iā ʻoe no kēia moʻolelo a mākou i noʻonoʻo ai a i heluhelu ai no nā poʻe mamo a ʻIseraʻela. Mahalo mākou iā ʻoe no kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, no kona hōʻike ʻana mai iā mākou i ke alahele kūpono, ke alahele, ke ala pelika. e mālama aku ai, e naue aku ai, e huikala mai i ko mākou mau hewa iā mākou, ko mākou mau hewa, ko mākou mau lawehala ʻana, a nāu nō e hoʻoponopono a hoʻokaʻawale i kēia mau mea maikaʻi ʻole i loko o ko mākou mau ola. A eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Aloha. Mahalo, mahalo nui, a hui hou. A hui hou.